أجل فلكون تزول في اللون ده حميان سلامة كم دابيتود إلى هنا تلويث أكو ستيلي مستيديرام أبا فوالا خدمة ودينا نوس بور ان لايف افانتيون يوم فين دو كونت بون يا ماتش يقرز ولا فو جاب عميرو جبو الحياة باش دق دق وي ها كريم هاكا انت بريباري مالنا اون كاو لا لا باز في لكون تزوف لون اكوغ اون فوا سلام غادي لهنا تلويت التليم التيديرام شوف عاوني نغنا عاون سيتي بريفي ونخمم غا لايف افانتيون Mais en fin de compte, bon, il y a le match, l'équipe nationale, c'est un match amical, Nigeria, mais c'est toujours un match important. Je sais, je connais, les Algériens sont fidèles à leur équipe. Ils vont tous être concentrés sur, le match, compris moi aussi. Voilà. Là, on se demande, c'est que dans les résultats. Alors, c'est juste de côté, live hugging, rapidement, quand même. حقر بيت مثلا سي تان لايف رابيد اي رابيد ثوالا تو سكو جون كاس بوندون 3 زون دو لا بار دو سي ماكاك سما غاسن لي ماكاك سي با بور ريان سي با بار لي شيان دو فرحات مني جو لو دي جو لو ردي مانتنا حقر بردا وندوغالا بير كو 2019 هكا يكشيني حميد ابهيم كسا دوك لي لايفينيك جو تي كاش با انا كنت خدم دوك دي لاباج ني لو زو دو لا كورنيف عند السوق تما كنا ثيثي وين ها داكور لي مونسونج دوين كي دنير داكور الزنزه كاينين القبائل زنزه كاينين القبائل اي هذاك هو الريغ ما كيك زنزه القبائل ناضيتش اي بهيم على الراتي دو لا سوسيتي يقجون اول نسي لا دي لا من لا ني فلا العرمه ذا شوك تنجمع ما كنت راه دينا لي ماكاك دون ان دون اون باج سي ان زو سي ان زو ميم ا لا فان يتسالي ديون دراكولا كاكي بور حاشات ون بور مانسولتي كو دي انسولت داكور اي تو تي بيرمي دو دير او جون اميروش يزنز الغاشي اميروش يرقم وين رقم ما غادي يا سيديني كون ويدي ثلاثة يد وين الشاه إيه هو يو مازال كون رقم ما مازال باسكو ولد طاح نيت اللام وسامر النيف وسامر الحرمة تروازون تروازون يا عباد الله تروازون الحبيس نرى غنسوارا أو فكتي دي وندي وين قبلنا نشتا بوندون تروازون وزادي تي رو ريست جو لدي جو لو كونفيرم جي اسيد بروف اوكي La page née, c'est une page terroriste. Je le dis, je le confère et j'ai assez de preuves. D'accord? Je me justifie devant le tribunal. C'est pas devant les macaques. Kchina Yahya, Yahya américain, ou alors que la chair, ou t'sais, il y a la preuve, tu es venu rejoindre ta famille. Exactement. Kchina, tu vas me donner des conseils. C'est toi qui vas y avoir, tu vas y aller voir un psychologue. Pas moi, parce que t'es pas dans ton état normal, moi je te connais depuis longtemps. Tu as été rejoindre ton idole, Farhat Mehenni. La chasse à droite, comme un grand intellectuel, toi, à la base, t'es rien du tout. T'es rien du tout, moi je te le dis, je te connais. Qui a cassé le Mac de Stalingrad en 2019? Non, t'as oublié. Il y a certains parmi eux qui ne méritent pas la vérité. Je me fais traiter de tous les noms.
اي هذا صبر صبر 3 سنين ومازال تيزيفو ميتيفو دو كوتي سيلوي كي ني با كونتون اي بار دو ما باج جو سوي ان هوم جو دو مو ديفوندر جوسكا لا ديرنيير كوت دو مون سون ديفون سي تيرورست سي ماكاك سي دي ماكاك وي غاغي اي زوما دوم لا دين لا بلا النفله الحرمه فوالا جو فيان دو فوار اون فيديو دو تبون كي في فريمون بليزير والله كنت فارزا و تي تساعد احق ربي هذا تي تقلبها خاصك كي تشربول مي نعرض هاش كيتش لا فيديو هاكي اي ذاش تيكي تيكي ذاش تيكي تيكي فيف تبون هاكا تبغى فيف تبون فيف تبون فيف تبون فيف تبون ان مليار دو فوا فيف لي سيرفيس دو سيكوريتي فوالا وقدنا كوني صغير من هنا لما كاه ما تشي القبايل جو سي سكو جدي توري انا خاطر توري لي ما كاكا كي لما كاكي نفرحا ثمان اي ريكوبيري 20 افريل il a récupéré le 14 juin, il a récupéré 2000 ans. Thora, les terroristes, les Mac, ils ont le droit d'insulter tout le monde, mais c'est un élève à la chine. Ah, c'est le gamin de l'Ukabeil. Ils se considèrent comme des Kabyles. Yarrob. Un maciste, qui je vais le considérer comme Kabyle? Il a une dignité d'un Kabyle? Un maciste? Jamais de la vie. Jamais de la vie. Un maciste, il peut y aller. Peut aller au Maroc. Je généralise pas. Parce que c'est quoi le maïhamou bned de miqard, c'est une seule ou l'aftara. L'un ou l'hal, l'un ou l'autre femelle. C'est comme ça, c'est le hadja. Elle ramène deux fois. Qui quitte ce mouvement. Je vais vous citer un exemple. Il est au Lakshish Karnas Warzen, il était chez Gwyneth. Il était chez les États-Unis. Ça, pourtant, je partage rien avec lui. Mais il a un maréour de Sélir. Il se ressort de Mskina Wal. حمل ثقبيليتي سيتنا في ثقبيليتي سا اسامانيير فوالا فوالا لا كريم دو لا كابيلي خاصك ني سي تماكيست دونك جو لاكوز با تقرا سي تماكيست مي بو اتر ان سيمباتيزون فوالا يمكن يجي ميتريز جو سي سكو جو دي فوالا ان اكزومبل ان جون اكزومبل دو لا كابيلي خاصك نقول هذه الغريز تكتيوين مي دي لا مريبور سيغ الى اكوزي كيلكان ميم كوكو جا فروا توتال Mais jamais il m'a insulté, jamais il a touché à mes parents. Voilà le couvert. Mais les maquis, les macaques, ou les couchenegues, le farhatin qui laisse insommer les révolutionnaires, n'a pas insommer les détenus d'opinion, l'un ou l'autre famille te dit, certes, il gros hamdi l'oulad, mais du coup, oui, tu es responsable de la farhatin. Je connais un quatrième vidéo de Guinness, dit Guidic, apparemment. Des terroristes du Mac, nous demandons le chef de file, des terroristes du Mac. Okay. Nous demandons le chef de file des terroristes du Mac. Il faut qu'il nous soit livré. C'est un terroriste. Il nous dit, nous avons des preuves pour l'achat d'armes, des collectes de fonds pour l'achat d'armes. C'est pas du terrorisme, ça. Il a déclaré, il a demandé à ses adhérents de s'armer un certain. Oui, oui, exactement. De Londres, je m'appelle de Londres. Du pays où il a trouvé refuge, où il a trouvé des portraits, des échos médiatiques et autres. Alors, je crois que c'est malade. Est-ce que tu as voulu ma conférence un peu de novembre? Ok, je vous remercie là. Merci, monsieur le président. Merci, monsieur Tebboune. Il faut qu'il nous livre. Nahouadji Tedagi. Ok, voilà. او تقضى مي لاش هذا ريسبيرين داين ترى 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 يوم ما كيستريش قاعد ميساج نيك روح قلب ثامور ثندا ثيريض ماشي لا كابيليت ولا التيروريزم اكين يوكي سي با لونغاج تيروريست فو زات دي تيروريست اي فو ادماتر فوتر ستاتيو جي بلوس حق ربال سكر داو تيدينيا جي بلوس دو ريسبي ما داني مزرك جي بلوس دو ريسبي يعني بالحاج جي بلوس دو ريسبي عن طرز وابري جي بلوس دو ريسبي اتو تو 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 لي غران تيروريست دو 95 او مو دو 90 او مو نوثينيك ديريكت ولا ميغا داكي كرو لاتي فرنسا في الجيت نوت تفامي دار داك الشيء كامي كذا هنا غنداكي نامي يا هذا كون صربي يا هذا كون صربي هذا تيسينم انوي ذا ميروش لا ميروش 54 لا ميروش نتولا احق ربي نرضى ونسكر على الحياة نوت يا خش في دغيما نوت شيخ كون ترونكي مازال كون تولي سوار تولي سوار
Vous allez où comme ça? Vous allez où comme ça? Vous voulez pas arrêter? On n'arrête pas alors. Allez, à la vie, à la mort. On verra qui est capable, qui peut faire face à ses idées, à ses principes. C'est une merci. À partir de demain, on t'a appelé le magazine.